Хъармгӕнӕнтӕй, пецтӕй ӕмӕ газы ӕндӕр гӕрзтӕй цӕрджытӕ раст кӕй нӕ пайда кӕнынц, уый тыххӕй арӕх ӕрцӕуы зынгсирвӕзтытӕ. Фыдбылызтӕ фӕфылдӕр вӕййынц фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг. Уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Абон бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы хъармгӕнӕн куыстуӕттӕ. Семӕ нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады специалисттӕ фыццаджыдӕр бӕрӕг кӕнынц хъармгӕнӕн куыстуӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ хъӕугӕ гӕрзтӕ ис ӕви нӕй. Наличие Фыццаджыдӕр ӕркӕсӕм автоматикон зынгхуыссынгӕнӕн сигнализацимӕ, газы ифтонггӕрзтӕм. Уӕдӕ хъармгӕнӕн куыстуаты ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа зынгхуыссынгӕнӕн. Уыимӕ сӕ нымӕц дӕр у сӕрмагонд хыгъдмӕ гӕсгӕ. Ӕмбарынгӕнӕн ныхас кӕнынц кусджытимӕ дӕр. Бӕлвырд сын дзурынц, зынгсирвӕзт ма руадзыны тыххӕй хи куыд дарын хъӕуы, уый. Хъармгӕнӕн куыстуат у ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй тӕссаг кӕм у, ахӕм бынат. Уымӕ гӕсгӕ цы уавӕры ис, уый бӕлвырд кӕнын хъӕуы ӕппыныдзух. Статистикӕмӕ гӕсгӕ уазал рӕстӕг куы ралӕууы, уӕд зынгсирвӕзтыты нымӕц 30% фӕфылдӕр вӕййы. Сӕ фылдӕр хай ӕрцӕуы цӕрӕнуӕтты. Уый хынцгӕйӕ хъармгӕнӕн рӕстӕг куы райдайы, уӕд ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ уӕлдай къӕрцхъусдӕр вӕййынц. Ежегодно в рамках Ӕрвылаз ацы куыст кӕнӕм пъланмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ хъармгӕнӕнты куыст бӕрӕг кӕнӕм прокуратурӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ныридӕгӕн ӕппӕт дӕр кусынц фӕткмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сты цӕттӕ. Хъармгӕнӕн куыстуӕтты ӕдасдзинадмӕ сӕ цӕст дарынц йӕ кусджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Владикавказские тепловые сети к отопительному сезону. 2000 фыццӕгӕм, 2000 дыккӕгӕм азты хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ стӕм цӕттӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтам афойнадыл. Мигӕнӕнтӕ заууат уавӕры кӕм уыдысты, уым сӕ ногтӕй баивтам. Хъармгӕнӕн куыстуӕтты специалисттӕн фыццаг скодтам инструктаж, уый фӕстӕ иууылдӕр радтой экзаментӕ. Зынгсирвӕзт ма руадзыны тыххӕй афӕдзы райдианӕй нырмӕ арӕзт ӕрцыди 600 басгӕрстӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы специалисттӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, хъармгӕнӕн рӕстӕджы агъоммӕ ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы сбӕрӕг кӕнын пецтӕ ӕмӕ хӕтӕлты уавӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.